ริกริยานะมาสักกาทวายบังคมในยมประกาศรณะโจเมียนดอลประดอมเมียนประเพียองโนประอังดอประสาตรวงตราดังเนยใหญ่ยะทวาเตียงปวงได้ประไปจำปัวประอังเอ็ดเมียนครูอาจารย์นาประดาประอังเลยจำมาให้ไปดามาจำออกลิงจำออกลิงจำออกประบาดเจ็บหนึ่งยังมาโกลโกลเวียนติดไหมจำบางคราอวิชีปัจจยาสังขาราอวิชีนี่องทัวไอ้เก๋โมหะจิตสังหนึ่งคือการมันดังสิกระไดปิดหนึ่งมันดังสิกระไดปิดอย่ารวมต้นมันดังสิกระไดปิดในเหตุหนึ่งพอใช่ไหมหรออย่ารวมต้นสรุปมาคือมันดังเหตุพอหนึ่งไงเป็นนักยังยังตั้งนองสุดกงเพื่อนดังเหตุดังพอเลยรู้เรื่องเพื่อนรู้ใครรู้พอเลยอันนั้นหายในปัญญาได้นั่นแต่หายในตีนี่คือหายในธรรมจิตดสังขารานี่สุดาดอลกรรมสรุปสุดใดติดๆมาไว้ในยังดังกรรมนั่นเป็นกุศลกรรมนั่นอกุศลละกรรมจังว่าสังขารนั่นเป็นจิตวิบพอลบอกอวิชชีนี่ไอ้เป็นเหมือนทำแต่พอลบอกอวิชชีเต้บบต่อติดสังขารปัจจัยวิญญาณนั้นวิจิปัจจัยอากาศวิญญาณวิญญาณนั่นคือสมดาดาวประดิษฐ์สันติวิญญาณไอ้วิญญาณปัจจัยเนี่ยมารูปังจังอาประดิษฐ์สันติวิญญาณนั่นวิจิปัจจัยอากาศเจตสักได้เจตสัมยุทธ์ทั่วนั่นสหเจตทั่วได้เจรูปนะอย่าสดับจังตุกดุสดับเปียปัจจัยกระเตมไหมเป็นประโยชน์หล่อนะเนี่ยมารูปปัจจัยสลายยตนะได้สร้างเนียมรูปหนึ่งไอ้นำไปการอายะตนะบุมวยให้อายะตนะบุมวยนั่งเสกเก็บในติจิจมองดาไก่จัดยัยหอง่ายนะรูปนู้นหอง่ายนะเหมือนนั่นไอ้แต่เปลี่ยนนั่งไปใจกับเตะที่ยังบุบบ้าสนามติวันนั้นยัยยึกยึกเรียนยึกยึกสันนิยึกยึกไปเท่าสามัญเนี่ยโดยยังใส่ก็ได้ทำได้ยัยบุบบ้าดึกเพี้ยซ่าก็องเลสมาโนบ้าสลายยตนะปัจจัยภาษาจันทร์ไปสาอายะตนะประมวยนั่งไอ้เมียนยังบาเวกัสพะสะคือการปะตกประมวยอย่างให้ภาษาปัจจัยเวตันีการปะตกนั่งน้องไปกัสเวตันีเวตันีประมวยได้ปนตัวองทัวตะมวยคือเวตันีจิตสัตว์เวตันีปัจจัยตอนหาแล้วยังเรียนต่อเวตันีปัจจัยตอนหานั่งหายกบงติดพุทธตันหาปัจจัยอุปาเตียนนั่งนั่งตันหาจิตปัจจัยเกิดอุปาเตียนต่อตัวไม่เรียนจึงตันหายังเรียนมาเมียนตันหาได้จิตเละกันนะหรือก็การะนั่งเมียนตันหาใบคือการมาตันหาผู้เวตันหานั่งวิผู้เวตันหานั่งอันนี้ยอมรับนะการมาตันหาจะจะเปรียบน้องอารมณ์ผมมวยมีในตรีอ้อจะจะเปรียบของเรื่องราวจมูกยีบดองไงนะอารมณ์ผมมวยนะมีรูปสมเลยคลันรู้พอตับจะทำอารมณ์นั่งเพราะนั้นมันประกอบด้วยศาสตร์ตัดเทนั่งอุจเจตตัดเทเตะแล้วแต่ผมเปรียบตันหาตรีอ้อขนมพกพกมันไอ้คราวเปรียบอารมณ์นั่งเตะพกนั่งขนาดปัญญัติเตะปนทิศปุ๊บตัวดอนนะก็อารมณ์ประมุ่ยทั้งนั้นนั่นไงปนั้นไอจอบจัดน้องเชียงน้องสมัยบัดไอ้น้องสตาร์คือน้องเหนือจอบจัดน้องตัวครูนอันเกย์ยังนะดอยมันไหนซาสตาร์ติดแท้โยธาเงาะไอ้มีปนลึงตัวกาตีตีมันโซนเลยคิดว่าเต่าละหดยังไงดาวิปเวียตันฮะเป็นจักน้องอารมณ์ประมุ่ยประกอบดอยเชิดติดแท้มันได้ตัดตรีอ้อจะปัวไว้ได้กับปงเมียนนั้นดอยกิดท่าต่างอ้อตัวไปจอบไปน้องนี้นั่งจังสบายเฮ้ยเต่าจอบเฮ้ยเต่าต่างอ้อตัวไปจอบไปอันนั้นจีโอเชตติดเทนั่งปนมือเนี่ยยิ้มมือเราดูกอดฉลาดอะไรอย่างเงี้ยเธอไม่แบบ
chân bạn bị kinh dị thầm mà đá thật là ngốn với mình bà nhà hát đấy bà nhà hát cho lòng được luôn chế nên mình chỉ bà nhà hát dân thường ngọt nếu nó bị cắt luôn là ngôn sẹp tại hơi chứ cái mê tầng ngọt cứ ạ bị chia màu mà ạ bị chia từ nào mình cắt cả thuộc cảm xin xin chẳng bởi vì cả bị ạ bị chia mình đại cắt một chát nữa vì trâu ta riêng sâu trâu ta bị sao chẳng này nếu dân cơ năng sắc xa bị chọc toàn hà năng lẽ cần ai thì chạy tộc cả robot tần hà tần hai dừng đang hay ông thố cứ lố hẹn vấn đề nếu bé đại này dây việt thật tần hà bị ăn thịt bay khóc bị tu lố hẹn tích tại đa ông bảo vệ nó cứ lố hẹn đôi đôi bằng ai em chân bảo vệ nếu tu score với cái mình hai thai chỉ bảo em đi bảo em đúng không hay score vấn đề cái vô tự lia cho mua năng xây cái thôi bằng ai em tất với khai lố hẹn tôi chỉ ban chỉ nửa tôi chỉ ấy lò tôi chỉ ấy việc nè ngày chắc tôi cứ dùng con lốt với mình cứ dùng con xe nè dùng con thay vì miền cái thơm sao hay thơm khọp và vân vân năng ngày dân tới hay lì tực score hay năng tực tịt đồ ngày dân tới đó ban chỉ nửa à lì cứ tròn chớn là năng vì vì sao em xem chắc ban lẹ cần nặng dùng con nó bị khọp vì thiệt đào miền tịch bởi lẽ cái này bỏ lô phép mình đã hệ tội cho nghe đã thang a ram mà kể hẳn lại lẽ cần nào chẳng hết na chập vô ngà ram sát ngà ram ấy chẳng vấn là đôi ta tức score chẳng vấn cần đo lên mùi lốt kim hao thà score tự tế đây hao về một score lại chẳng hạn thằng hao thà lột nên đo pe lẽ cần nặng vì hiện play tịnh máu thì hao toàn hà thấy nhé nên về play bị phép đào tịnh vấn là phui biết cứ lố hẹn này chân ơi tại che à, đào về nâng sơn ốc rô thua nâng rô chinh bị đã qua là đào lại cần ai thì chạy tất cả rồi bỏ tàn hà chân đâu đồng bây ở vì vô cho bạn thua mùi mùi bẹ mùi mùi nâng cứ trời riêng bị lẹ cần ai thì chạy tất cả chân à, buồn buồn nâng bẹ mùi mùi bị miên lẹ cần ai xung qua là bỏ về và bốt hai cái bẹ ấy có thơ miên lẹ cần ai xung qua là bỏ về đây đồng bây cũng nói cho lòng cũng chẳng tới tam cắt tam ca vô luôn ấy nó luôn nè ngọt hệ tội lệ cần nè để chúng ta toàn hà nó lệ cần nè bảo vệ cứ vì chỉ hết này tục từng buồn tục rục dáng cứ cả tâm vị tấn toàn hà này chất tu lô phệ đây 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 chỉ hết này sự đây tục nó cứ nó về nó việt đa tu chỉ toàn hà và thân hà trời cả chẳng á nó từ chỉ hai nơi sự đầy tục là lấy dân kịch mà vật thân ấy để thay mình cả tục làm toàn ban của cả tục nên bàn rồi thấy khoai khoai khai bắt đầu vinh nó có cả tục làm toàn bắt đấy còn là cần rùi khai bắt có cả tục ai đo tập bắt hết hết ta cả tục chẳng tục nâng vật thân ấy mui cả tục bay về à lỡ đứa dân ọt miên hiện ọt ọt cốm ấy nè tại điện đằng ồ anh ấy bị mau bị chết ọt đằng cá nát đằng dân chúc bọn tốt rừng ấy chở này ủ tìa hoa thà dân bà thân á ọt kê sẽ lãnh dân ủ tìa hoa dân á mên bà thân á dân sẽ lãnh kê đi vì miên ai bà thân á ọt kê sẽ lãnh dân tiệt đó là cái ớt sẽ lãnh dân dân khô chật khẳng hết ấy còn chân hết ấy còn chân dương khơi tô khẳng khéo nó khẳng dương ở riêng mơ khơi tô này ca bật nè chân xua thần nè vô thua nâng đâu miên toàn là hà đấy thà miền có bần tay tình tâm nếu trâu miên tại nhà khơi thà ô hai đợt nông ở dương khoa khẳng nâng mềm hơn khẳng khéo cứ tu chuộc khẳng khăn nông ở đằng hiện đằng chứ hiện đằng chứ được biết sao sao chứ bây giờ mình trời cao với mình tôi khoa lấy này sao mình sao mẹ này năng này chẳng bàn ngày môn thầm mạc đọc sài vị bạch bọn nẹ miên tục xong rửa xa một quả đó mình dạy thả quả nâu nà rửa ấy bần tùm đọc sài thầm mấy nữa tục quả khá dạy chiên sai sập nửa tiêu dùng một hộp phần tay nội dây tầng ót nó cứ tha cầm nết nó bình tô hòa rừng khang cao tầng ót của cái bài trận
nên cái lộp từ chọc bịa dân từ nâu mũi này hay ấy cái lộp từ chọc bịa mình nói đăng ấy nhớ này chẳng còn bộ bạch màu tổng ọt mà kết thêm mà nó cao sắp bùm buôn phía rồi cứ mình cầm đặt đổi cọt mình ta cọt đây không thua lỗi cho cô kê cục bạp giang kê chư mơ kê lôi cạc ốp bật thom kê riêng sốt ấy sọc rốt nhớ này nâng hẹt ấy hẹt ấy bàn xịt ở đây là bỏ cọt kê mình sẵn nọ kê mình nực khơi mơ mình khơi thế nhé nâng nhưng sẽ đáp tư viện chẳng hơi phân đọc bây dương dương sập hiệu viện phân áp bên chân chân dương liệt chân nhỉ ừ. Ôi dương sập hiệu viện bao chí vấn à à miên quân sầm bát lơ kế như vậy là anh chân mò mà nước ọt tân dương ọt tân dương thả xịt đây là o bao dương thơ đồng bây ấy đầy dây dây lơ quân sầm bát này dây dây lơ quân sầm bát này mò bí ọt dương thả là o thơ đồng bây ấy à, chương cá là mẹn trăm ta sự khâm là có công sạp đạp tiết vô thma ơi sạp đạp cô bé thôi chúng phu kê chúng cá mình đã nói cọt lơ bị tu vót cọt tu vót chỉ nick tu chẳng han ro ngay sau cọt tu ban bỏ ăn xong rồi chui cay prai chặt kê của mọi khăn lệ chứ này nên là mình men trầm tài tư của sao chúng phu nhiệt cọt tới xong bây tài nhiệt rồi bỏ kê luôn có cọt tu chui đai xong rồi chui cay prai chặt bỏ kê nó cũng bỏ việc khác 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 bốn nâng việc cao ông phi ông này toàn là hà bà đây khẩn nó đặt cho một thả bốn này có bần tế à bồng non tới nâng về mệt bốn này cứ dân tôi bật nè xây thắng phương đầm bay kê dây ôi mên tết phương đầm bay luôn ai mà khởi nhé cứ ôi cái small chùm phục luôn ai khởi nhé miền hồi bị luôn ai nè ta ở rồi bị luôn ai cả tục à tại bởi bất dịch phương đầm bay kê mấy nó việc mê khá tục tế dù thật bởi dân phương ta đầm bay kê vì ăn mình đầm bay khuôn ai thế cả tục ọt ọt thế nên ngày còn tay dân viên mưa à chừng vặn đây toàn là hạt đây vì tôi chạy sạch đây là một cái dân straight tôi kể hay à bầm non cô đã bỏ dưỡng nữa một luôn này dân khơi tạ tới à vì tiền màu vinh nhẹ ọt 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 khơi đôi dân bành dập tiền dùng dứt là tới đâu về plot vào thầu luôn này với dân ăn mưa ăn nắng thấy nhé bởi vì bánh tư với số phút tư rồi là bốn bị đai dân tư với ảnh thật luôn như thế này nó cứ thật về tư ở bên đọc về ạc xài bỏ dân về bốn thầm áp thấu phút một cái thấu nè thỏa nè là trên khai nè này nè lọc bánh phải chờ bài này nó vúp bộ phía ảnh tư mũng việc việc tiên một bình lúc nó đang dẹp chân chơi mà cả trong lượng ưu tiên hoa thạc rõ dịch đây là bỏ dân nâng về ảnh tay mập lâu về bì lâu phơi ơi kế bên ạ trong và chóp ơi kế nước bài màu vịnh vậy màu vịnh nhà nước đôi chụp viên plot nhé phụ ấy miềm nạch toàn hà hàng đá ấm thật chọn ơi kế nước dẫn đi chọn ơi kế nước dẫn đúng nhé đau viêm vàng đôi chất cả hết đúng nên là bây dân sacrifice bên viêm nghi mà nước đã thôi cả thế à nông mà đăng thay này giấy nắng viết chỉ sách chạy thôi bờ su tập lọc mà thưa mình cho bọn thưa cào đọt thôi từng lái chi anh đặt đã vì ở miền này nát thưa cá thưa mình cá đây thầu vô lại chứ ba tại thầu vô tha hai bên chăng ạ ban bên chăng ạ nó có phụ ở dân liên vô à cá tốt khăn về màu bình chăng ạ cần ở vô chăng thế nên miền tây đô phật sập hề này à thị non tệ rẻ xả miền ca tây ở bình chặt nâng á róm rước cột phục phùm với nó thưa bon bật nè phục đi than đi này nó sập cục với chị bon khả năng chả này chẳng phân à bon nắng miên toàn hàng chị bạch chạy đợi chân tới với tới tới tây và đa tới na tới nấy tua tới tây và đa nó sẽ cọ sọt phân à tua và thà tới bốn sẽ kế toán à anh nó ngại bon là việc nó có ăn theo tạ thà cột mình sọ sà ở tề anh nó bon vừa cả vì toàn là chị bạch chạy tí bấy ắt tất tạ thì về bạch cho bạch thành à chân về to lên chân tới miên sập hiệp mình chạy to là hai ở chạy chạy đấy được phơi chân time off càng là chớn càng là chạy suy tư mưa nẹp miên nẹp miên thum thum cọt chạy đấy nổ dịch đây tàu ca bỏ cọt thum chiên dương bây giờ bạch cắt phơi nụ tô chứ đôi chỉ côn chỉ kiến đã bạch chạy thành tí chạy hết á tại bà nụ phơi thum bỏ
bà chạy bà bàn nâng tấu đỡ đăng chạy tần hai bọn nè thông ưu tiêu hòa thạc nè miền ấy dù vậy được đời là biệt cái nâu lưu lán hồi lưu tự ai nè xong tiến đó nè là chợ cho về về bỏ tới về hào lưu nâng tệ hào lưu tới về tư cái bái chương nè miền trọp mà nè cái chọc bì lan đào nè xuân á mà rồi bì rồi riêng nâng còn dư chương kì hào chứ kì hào nè xong tiến nâng có trao cá thế mà rồi bì rồi riêng lấy tích bệ chờ lâu cái thật liệm liền mà tích rốt toàn nè mình đây thế men quát mình trao ca à mà riêng bì riêng nâng quát nâng chì vật nô vật nè tích quát mình miên toàn nà nổ tái sự đây trao ca bọc quát thông chiêng nâng dạ lệ nâng khuôn tốt thảo ca tích khuôn thông thảo ca thông chăng ban mai dân prao bịa thà tụ tốt đòn tội tụ thông đòn thông hay đọc ca tục bao nẹ thống dân nghe vô lê nẹ con nghe vô lê tục bao sẽ đánh tục bao hả nẹ thông tục bao nẹ miên tục bao sẽ thấy nẹ con được dân nè dân khẩn xe mẹ tại à tùm hung tùm ngôn và văn man để gọt của bà đệm lộ là hốt đó là xùm lạp luôn miên mà hà sẽ thấy nè phải kịp sai xùm lạp luôn rùa mình cả phòng chân mình chạy tề à tật tạ nắng cứ à tật tạ bờ tố phải thà cái đại quyền nè à tật tạ nấy nè to to tạ tạ nè to tật nè tật tạ nó phải ra mình à tật tạ phải ra cùng đại quyền bờ tố đó tất tại nó phải là mình chạy đôi nó không rồi tập ba là sâu đó để tập tàu toàn hai tia sáu sập lục mình chạy chỉ tia sạ chỉ nhông bầm ra đi toán toàn hà dương khơi nẹp miên miên nẹp bầm ra bên ấy bên này có đăng luôn có cái chia toàn hà có đăng miên đăng bao mình riêng pin đăng đăng thật luôn anh cái chia ấy đi cái chia toàn hà bầm chẳng men từ clean đây nè khó đây bầm chán chế từ clean từ bạc đây nè khó đây nâng này vậy cái này sờ lóc vô mấy đây tôi phải đặt tiền thử mẹ cái này vợ ở này ở đây dừng cả nông rồi dừng mới chơi là hết cái càng khẽ bên mà sắc xa bị thối là hàm thế càng khó nông về tận địa và tạo tạo thành nó miền về tận địa chỉ hạt chết chỉ bị chạy kiệt về tận địa nó cứ ca soi rong miền về tận địa lủng bãi nữa ca soi rong sọc tục thầm đài đằng ở đằng cả đằng đường ấy có sẹp soi thầm sọc thả tục thả chia opk nè hay về tận địa từng bấy nó sao ta chỉ hạt để cả toàn hà năng đòi này phải có tu bên này dịu chạy bịa chạy cái thế tiền năng toàn tiền nó bây giờ sau sốc có chưa bị chạy cả tuần hà chọp chặt thì mới là sốc nè chọp nè nè à lúc thật sốc chứ về sợ bài chứ với cả tuần hà từ ba cả ra ok từ rom từ chuyền từ đa lê như này nó về sợ bài chứ thật về nó với cả tuần hà chứ bây giờ tục nè bây chư nè cả tuần hà đại bây tục bây làm bác cả tuần hà phụ dân trong đồ dương trong oai à tục năng việc ba tới trong đô oai à sọc năng vừa mà thấy nhé toàn này và thằng nào toàn này ở nẹt là thì đó nhóm mình tổ sở bay hay co mình tổ tô mà nói đây thì vẫn thằng mà đa nhóm opk hay đà opk năng kết thành trong oai à sập hiệp thì vẫn đang đâu trăm là hô ở thằng mà đa trăm là hô mình trong sở bay pt mình trong ca tục pt anh toàn này đây cứ trong oai à sập hiệp thằng mà đang đâu trăm mình chăm ơi à tục với mau mình chăm ơi say máu chăm ơi cho thầm ở đa chăng khi ăn vô pi bò mà tật thua để thầm mình tiền này ao pe khá nó bị chết tiền ấy viết với cả luật đại năng này này rất là mình tiền từng chăng ban mình riêng à basic bảo viên năng tê đôi tại dân tròn phụ chăng à, phong chưa đâu á đọ chơi muối chọp chơi muối tôi thua thua cái đó tôi chỉ mang thua cái đó với cần này chụp chọp cho môi năng ạc à, ca ma rom mà chọp cho bẹ rom chứ điều này ní tôi chọp cho môi nào về khá không chiến năng
nó không là phụ vẹt tàn hàn này đó mỗi chọp mùi vì ở miền bánh nha lê tầng ọ cả bởi tu bánh nha cát vì tình yêu sẽ cái đó ấy sọc cái đó tục cái đó ốp kha cái đó cầm nọt đang thao việc ọt tiền tệ khi rùi phật đấy khả nạ bê đây bánh nha cát nó sẽ lạc mộng còn ta bởi sân chìa còn ta chỉ cả rốt kịch bìa rộm thế ô ọt sẵn bếch kịch tôi chìm ra mà thịnh tích sân ổ bởi sẵn ngọm thịnh hãy nhớ kịch kịch mấy chị ca vô đăng ca bật đấy nàng là lấy dân châu vẹ thầm mày nàng là đòi lục ba tiền à nàng là tân hà ba chị giá ô ba tiền nàng xăm phà vẹ tệ nàng về phá rái lục đà làng kỳ giá mùi tiền mà nàng bày bộ rục ba đầy dân vô bịa trâm tệ nông thô nàng tới ở ba tiếng cả miếng pru và trái từ tấn hà rất cái dân anh dây từ lòng ở bên thạch tần hà nó chỉ hết năm bảy cát ở ba tiền này giờ lấy nhá tiền đang dây từ lòng mấy cái bạn này ở ba tiếng đang về cạn trắng vì pru tại tần hà nó về bình đà rồi có thà tần hà nó về bình đá lại cát ở ba tiền tiền đang được này nè hãy tầm bay tin ở việt mau chết bên tên nè riêng tầng o này nè tầm mơ tam phê tầng o nâng thở đăng tha tầng o nâng cổ bông dây việc luôn dân nâng ai ở bên dây và anh bà prom na đây cả nạp tiền nâng dân đại kết dân đại dây vì hiệp bạn tích tập anh nâng này hay mấy nhân tập cao ở ba tiền chân mến tập cao toàn hà tê vì automatically come qua ngay ban dân cao tục nâng vua đại anh ông này được mê rộ dân đại bà cao mê rộ không khó luôn này ăn thịt nàng dương miền đại đạo của mồ ít trong tục xiêm ba tục bền mà đó đạo của mồ mê rộ đại luôn sắt men thế à mê rộ năng dương đăng câu việc cát dương mình đăng câu việc cát côn ngà cát mau câu việc cát à toàn hà ba tiền đôi khi chắc dương đăng đăng tới đăng hay tới việc máu mau hết tại vì dương đăng lò chi anh ấy bởi lâu cái cái chui phía ba loại bán của bọn tay lâu chất ní cứ chẳng bách trâu tật luôn này nâng ạ ủ ba tiên cạt miên bố bạch cháy cứ tận hạ ủ ba tiên miên này thật sự đấy bỏ càn mòm bỏ càn mòm cứ chấp tục mình lên mà cứ thả năng ai đạch khát cứ ảnh năng ai được chứ bà nào chứ nghe à khó nó nghe chứ bà khang khó dư rôn tư ủ ba tiên nâng nâng hay ông thố ban đó toàn hai nâng tịch thệ đại minh cũng làng khăn ông minh ấy đã tới cái vì toàn hai nâng tịch thệ thế có phần tế bởi toàn hai tịch thệ thò mà đá mình mua thảo bàn tiền này toàn hai chỉ bị ấy thò mà đá bởi kỳ đặc tư nó có chấp nhẹ tư chứ nghe nè tịch thệ nâng vô vì mình trâu ấy bởi kỳ vô lúc chấp chấp lên có phần tế đó được thân hạng ông bà tiến và căn tục mỏ cứ ăn năng mỏ nâng à tôi chỉ chê mỏ vô từ ô ba tiếng bà can tục khăn chân mỏ nâng à được biết thật tâm là hai tịch hệ thầm mà đá vì miếng nó dân tầng ốc nó sầm mê này là tích hay chờ nâng à đôi thằng ngày muốn tham gia sử dụng thà ít cho khơi nhà kỳ chú rê bài lượt đây ai văn chính cho kỳ lá nó là ngày hay thoải mái gọi sơ sê thà chứ cá dương mơ khơi chẳng á thoải mái rồi bây giờ sê mình oh bây giờ quay để thoải mái chồng vậy là sê sân khai bên có miền nẹt có sao chìm ọ cho rằng là thoải mái thà đăng đăng thà bất kỳ miền nẹt sao chìm ọ bên sao chìm ọ có cầm đăng thà luôn có chữ đây nàng à mẹ đâu nàng à bà chỉ lẽ cái nãy sao bà rót mình chỉ mà sao chìm ọ ấy đang thấy bảo vệ mình trâu tế chui bị dồn nè anh đi về hai phần chị anh đang chặt tục thật sao vào đó và trên mau là biết sao chìm ọ thế anh đang mà đang thà nông chặt nông việc cọ vào đây vì ở biên tức thần sao sao ông kia ở ban sọc ấy thì ở đây à thà thà gì là thà miền tây khá bởi chất mà trong rồi xếp mà trong xếp thà nè tập học nè đây có bông tà rơ ấy văn luộc vô bọc kê nó bởi khơi cho cả bốc và ai tôi quay cho cả bốc này nè đây tôi rơ vô ấy văn kê tập học nè nâng ngay bởi sân chỉ có
ọt chụp hai ca nâng tới cọt khơi chào mình nè chọn cả bộ kế cọt và cọt chỉ chui từ vậy chui vậy chào đòi kết tha kia chỉ chào tới phật thả u cháo nó không chặt giấc miền nó bên nào mới bị phò chìm mà nâng à giờ từng ông này bật thọ chuôn nâng hay kia xu thả cho thằng này miền u cháo không chặt mà trở lại thả miền và thả u cháo nó không chặt mà miền u cháo cứ sẽ cái lô phe tàu sạc màu hạ có vận tải về cầm rắt đại châu nó tu máu về khó khăn này để tham gia xây ao anh tị cùng bao dân chở lõm thác luôn này lõ dân thua có rõ về chỉ thò mặt áo bao vật thôi chốn bên smart đấy cài tới bên này chở lõm thác luôn này lõ anh chỉ phải nhà mình tiền mấy manu phi chơi đang chở lõm thác luôn này chốc thua có rõ chở lõm thông mỏ nè nghe chỉ lòng thôm à lòng thôm mình tên nè nghe lụa vậy lụa đồ plom kê đó anh đứng nè nghe nè nghe bệnh gì phim mình tên nó ọt bong tạ chào đây bà hạc lan tự đo phương sốc thơm mà đá tập bà lý khơi kịp hạ cái nhé hãy tập lý ọt nó lùi bà tớ chào này lùi tạ lùi bong bên đấy không bên đấy dây cái tịch bệnh dân ọt đẳng nè ngại lứ tí bằng phát này sờ rồi bọc bọc thuật chừng chào lẹ mục chào cả đàn viên chào chọn cả bố và đang chào bằng hai anh trình mục đã chào ông côi và đó và đang chào miền credit chào VIP chào ai bên này từng học nên số tha bằng dây chân lỗi ấy miền pu chào không chết đấy mà chào ấy mà ta thật mà miền tái khỏi nó viêm toàn trình mọc ta tìm một phút về đời trâu chênh máu mà nông dân về khóc nên thật ta chênh thẩm nà thẩm nà về chênh thẩm nà về ọt chênh nè tìm một phút này sẽ là nâng nó bỏ phổ thuật chuẩn anh ấy ọt lực vì ở đây bộ cố là cứ sở một chê đây ọt đây hai tầng phạm nâng mình ai chỉ mua là hai đây tìm mối ai đạch trầm liệp tí phí mà sẽ cắt vào tới trầm dù tí bây vạch ngon thà thà mà nâng nực lỡ em nâng cọ thà thà mà miên bụi mà nâng à cọ nông chật lại lời đăng hai thằng bạn này phải giặt rồi trầm dứa trầm nhiệt tôi chìm hiền hàng thật luôn này chìm được lo tôi đợi xa khơi cái lạc thằng bạn trầm áo vẹ nên hai nè thằng ngọc này có bông mơ nâng ta luôn ai đặt sau thầm nè bộ tha từng pram nâng hơi mình đặt thế là nâng phung bỏ bộ bồ thì sát rư có à rây dạ bộ cô là mỏ mình thật chân này bộ thật chân có phung này ở đây bồ thì sát này mình xe lè lè đôi ạ thma này này trong chỉ vật bây giờ chúng ta bị kỳ lẽ ở hết ở khai hiện xa rập hết thả dân chứ bộ phục bài bảy thì don't pretend to be something that you are not bằng lời thả dân á cùng ở đây nhà thơ bút chìa vây đây nè mến chức luôn nè bán năng sử dụng cùng chờ lòng thả thoàn dĩ nó còn trụ ở thơ cháu mến á ở bị giác tìm bằng phút này xa rập bộ phục chuẩn mến này thả hết đến năm ơi bộ phục chuẩn dưỡng ai thơ ạc rõ bàn những chân tim mũi bao mình nó cho bây giờ to luôn chả ấn tham ăn dùng chả ấn ai đặt trầm rương rosi liệp sắc cả đã nên cháu có đặt thẩm năng trong an thọ kề thấy nhé
đại sao nó trâm tôi thôi chào lui bà kê năng mòn cầm rắt tim mới nước đạch tôi mòn năng chào tôi lui chứ nè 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 Rosie chân đấy thầm đăng đài họ lốp chân đấy lục xoắn nó là một liệp một sự ca ra chụp cực thô bên đấy tôi sỏi tật sỏi ấy chân tôi đầm bay bàn lối nó đạch thầm năng sự khả bọn nó đạch thầm năng khinh khinh tiếp ấy tiếp mất nè cùng chân lom á nâng chân lom rồi tực rồi ấy nấng tụt đào sông lôi sông cả kề nấng ót luôn tệ có vấn đề việc đặt sự hạ bọt bọc luôn ấy chắc bên ấy còn bám bài tụt đào đào tu chỉ mình lo ấy thế đặt thầm nâng bàn hai sao lắm sự hạ bọt nâng hay bảo sợ tôi là phải lòng cái lùi kề đây bảo vừa bà mình bẹp quan hưởng lúa có việc bẹp quan hưởng xế nhé ở tiệc hoa thang chưa luôn kia đầm bay tận đào mà nâng tới ấy có chê và chào tất đại sĩ cái mình đại phải rõ sở biết à, đứa con của họ bọc hẹp cái tới là bay liếp sạc cá đấy thế nhé chỉ lòng thông mà nhưng ngay dân chỉ lòng luôn dân kia mà đừng nói chỉ lòng thông mà nên tích tiệt đó là lâu phải vô thầm đi sân thả on bom phót đó mà đưa dân on bom phót nó cứ đặt thầm tận liếp nữa liếp mình nên thả trọp sầm bạch xây để thầu bàn nữa đặt thầm năng hay mà đâu mình tới chỉ để đặt thầm năng lâu có đặt cha có đặt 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 mà mình tham này chúng ta cứ ở của mà ta dân tôi thua cái đó vậy luôn tôi đặt sao đặt sao đời xa tôi chồng ban lôi ban cả ban liệp tất cả đấy nâng à nâng à bên trong ban cái kim trong ao bên trên nâng à ba chưa có hot việc bây giờ khai bảo khách sẽ chuyện lâu thì họ đặt vật đào sông kê đó ở từ kê ói của họ đặt ấy đi tại vào lúc đào sông kho từ nốt thọ bạn thấy đặt thầm năng bạn ấy lộn đào tàu nhô mẹ thọ bạc mà ấy chan đặt bạn ấy bàn màu mấy phần bàn màu đời tôi chỉ đặt bạn nữa tôi chỉ đặt bao lúc mà tôi lúa vậy lúc xong nhé và có họ tôi từ lúa tôi là phải lắm anh đang bàn chặt tốt thay chi tôi chỉ đặt sông kia đấy tại lúc này đào sông bạch sông này ưu tiên ho thật bạn này à sầm đầy nó á có tia hoa thè kế men sợi thì giấy cần giấy là tham á chỉ vô on on ấy ra thế đó là o ấy không nhận nhôm giảm lưu chắc có tiền là o ấy ắt xong này khả năng giấy nó phân năng sao bao lâu men bằng hai bạn này nâng này bạch lúa vậy lúc khả năng phân năng cỡ này nâng à phô pịa à đinh nó á nâng này lớp cả chồng bạn bảo kệ mạch to là sông bỏ cùng cho lòng thật luôn em được lộ tại cái lạc cao nửa khó hơi chắc mình mà xa là thiệt thật bùi nửa khó nửa mà nó miên tổng ọ còn đây đời xa miên sẽ tệ mà đấy hơi vì ở toàn group sẵn còn dường ưu tiêu hóa thật liếp nâng tăng bị bay tức bây dương clean ưu tiêu hầm bạch tả lôi cả càng kéo này là ô nhưng mình tập lòng bảo kệ tiết ưu tiêu hóa thả lớn ọt bài bảy ngày ấy đào tôi khơi bọc kì chả ọt nâu vô ọt tiết liền đấy nè liền lên tên đấy nè su luôn anh á à chứ nâng á à chứ nâng này chẳng mình nó về dân miền chỉ một hiệp cục rắn như chè khoản bá ọt toàn miền sùng tiết á à cả lại ní cứ nó về na viện vị chia sùng tiết tìm phật bảo biết thầm sùng tiết họ tí pi thầm vô kê chứ mùa tầm này vô sạy tầm ngọt lắm nè mà nước bà chênh kia bà cắp bà chạy kia thế nế đời xa tầm này đời xa vô sạy kê chứ mùa kê tử vô nè à, ta mà nước bà màn nè slap đu đời xa nè phơ à khó bê kì xua tập bàn phơ ớt chứ lại bà viền thế nhé đã chấm nè khóa ấy mà nước tăng chất thơ mà nước lõ đó kê xua bà bọt hiền giấy lẹ kê tiệt anh à, sao đại thầm đó khi thầm vô hết sao đại kinh vô vậy tức lại on và thôi chẳng mấy lại on lại cái đằng của chồng ở cái đằng thầy anh đang tìm nửa lo à cái này khó khó hàm bệnh dây bị kê bàn kỳ xu với nhọt bàn chỉ lòng sất thì chỉ lòng đúng không họ trầm nhiệt mình xu mấy thầm nhiệt năng mạch chương ca mà nó đang ắt kết khuôn anh mà này bà khuôn anh sau ấy vẫn bình nhiệt bị thành nhiệt mà đai ở bốc côn chau như lúc nó xì sạch nhiệt bao giờ miền bắc nhà miền bắc nhà ưu tiên họ thà côn như ti sơn lái nhà lỡ thầu chứ thầu ca tháng năm hay tháng năm thầu sơn lạp sạt vô một thầu tháng năm ưu tiên họ chẳng
ឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាដល់អញ្ចឹងសុខចិត្តទៅយកឈាមសัตว์នេះសัตว์នោះមកធ្វើថ្នាំឲ្យកូនខ្វះអីខ្វះឃើញនៅតាមជនបទក៏ធ្វើអាថ្មហ្នឹងក៏ធ្លាប់អញ្ចឹងពីក្មេងណាយកឈាមទៅកែទៅយកស្អីស្អីមកធ្វើថ្នាំអញ្ចឹងទៅឃើញទេសុខចិត្តឲ្យសัตว์ដទៃហ្នឹងងាប់ចុះអាហ្នឹងជួបបានអាទេបាទដើម្បីកូនខ្លួនឯងមិនអញ្ចឹងត្រឹមញាតអោជាងការឃ្លានទាំងអស់គ្នាបើត្រឹមតែខ្លួនឯងទ្រាំបានប៉ុន្តែកូនវាយំពេកអញ្ចឹងសុខចិត្តទៅលួចគេឲ្យកូនឃើញទេត្រឹមញាតដាក់សម្ពាធខ្លួនឯងកន្លែងហ្នឹងមើលទ្រររួចអត់អមួយទៀតដល់កម្រិតអវយវៈឥឡូវត្រូវគេគម្រាមត្រូវគេបំភ័យគេថាបើណែឯងមិនទៅលួចទេកាត់ដៃចោលមេចោលចាប់យើងបានឧទាហរណ៍បើណែឯងមិនទៅលួចដុតផ្ទះគាត់ហ្នឹងទេពោះអាមេកត្រេងធំហ្នឹងវាស្អប់ម្នាក់នេះតែវាចាប់យើងគម្រាមបើយើងមិនទៅដុតកំ plaign ផ្ទះសត្រូវរបស់គេនឹងទេគេនឹងកាត់ដៃយើងឃើញណាតើពេលហ្នឹងយើងសុខចិត្តទៅបំផ្លាញគេព្រោះតែរក្សាដៃឬក៏សុខចិត្តឲ្យដាច់ដៃកុំឲ្យគេវិនិច្ឆ័យថ្លឹងចិត្តមើលកាត់ដៃកាត់ជើងទាំងអស់បើអ្នកឯងមិនទៅលួចទេមិនអ្នកឯងមិនទៅបំផ្លាញវាទេមិនទៅលួចដាក់ក្របបែកទេអញកាត់ដៃកាត់ជើងណែឯងចោលក្នុងស្ថានភាពបែបហ្នឹងថ្លឹងចិត្តមើលហ្នឹងហើយយេតៃអានេះដើម្បីការព្រៀបខ្លួនប៉ិនយើងបំផ្លាញគេណាឃើញទេណាការព្រៀបខ្លួនឯងមិនបើការព្រៀបខ្លួនឯងមិនវិនិច្ឆ័យគេមែនអីប៉ិននេះជាចំណុចមួយដែលត្រូវបំផ្លាញគេណាបើដល់កម្រិតហ្នឹងអញ្ចឹងបានយើងជួនកាលយើងឃើញគ្មេងៗខ្លះនិយាយខ្លះខ្លះខ្លះស្ងាត់ឈឹងហើយដល់ស្ងាត់ឈឹងឈប់និយាយយើងជេរបញ្ចោគាត់ណាអានេះពីមុនចេះឥឡូវវាកន្លះដឹងនៅពីក្រោយគេគៀបគាត់មិនឧទាហរណ៍ទេណាយើងមិននៅក្នុងសភាពហ្នឹងចំពោះខ្លួនឯងវាមិនអីគេទៅធ្វើបាបម៉ែទៅធ្វើបាបកូនគេបិទនេះគេគម្រាមយកទ្រព្យមិនសំភារណាយើងវាច្រឡំនៅពេលដែលយើងអត់សំភារភាពមនុស្សភាពច្រើនណាយើងអត់សំភារហើយយើងថាយើងមិនចង់បានទេមកពីអាលុយធំវាមិនតាន់កើតក្នុងមុខដល់អង្គុយនៅលើលុយដូចមន់ពួងលើស្រូវហ្នឹងបើមិនអញ្ចឹងប្រទេសមួយមួយគេមិនបង្កើតច្បាប់ទេបង្កើតច្បាប់សភាបង្កើតច្បាប់ស្អីស្អីហោះឥឡូវច្បាប់ក្រុមហ៊ុនមួយមួយគេមិនមែនឲ្យតែមនុស្សម្នាក់កាន់លុយផងដកផងម្នាក់ឯងគេមានអ្នកបណ្ឌិតគេមានហេរ៉ាញ់មឹកមានមិនអញ្ចឹងតែមិនការពារអញ្ចឹងការពារព្រោះអាធាតល្អហ្នឹងវាមានកម្រិតរបស់វាអញ្ចឹងហើយគ្មាននរណាដឹងជាងពុទ្ធទេដែលចែកចេញមកអញ្ចឹងបានមានតែព្រះអង្គឯងដឹងដឹងថាវាមានកំណត់យ៉ាងម៉េចមួយទៀតកម្រិតជីវិតស្ថានភាពកម្រិតជីវិតសូថាតានឯងហ៊ានលះបង់ជីវិតដើម្បីសេចក្តីល្អនឹងអត់ហ្នឹងហើយឧទាហរណ៍ថាឥឡូវកាន់សិល5ឯងខ្ញុំកាន់សិល5ដាច់ខាតជាមួយសិលហ្នឹងគឺដាច់ខាតលួចមិនលួចអីមិនលួចទូបីណាសម្លាប់ទូបីណាស្អីក៏អត់សម្លាប់អាហ្នឹងថាពេលវាមិនតាន់ភ័យអញ្ចឹងបានម្នាក់មួយនោះគាត់អ្នកធនអាដែរអូនិយាយពីអានឹងដូចរឿងចិនគេថាម៉េចមិនតន់ឃើញក្តារមកឈុះមិនតន់ស្រក់ទឹកភ្នែកមានអីដល់ត្រូវដើរទៅកាត់ព្រៃមួយព្រះមេគុនខេតលោកនិយាយប្រាប់មកសោតនិយាយវិញនិយាយតាមវសុនិយាយតាមមីក្រូខ្វែអាននិយាយដល់គឺអង្គឯងអង្គឯងអញ្ចឹងណាដូចខ្លះណាស់អញ្ចឹងណាហើយលោកព្រះមេគុនពីមុនលោកធ្លាប់ធ្វើមេធានដល់ពេលដើរកាត់ព្រៃទៅជួបទៅហ៊ានលោកមិនខ្លាចអីលោកសារកន្លែងលោកធ្វើការនោះដល់ចានេះគ្រាន់តែដើរតាមលោកចង់លិចអាចលិចនោមឃើញទៅហ៊ានឃើញក៏ភ្លើងឃើញស្អីនៅពេលស្ថានភាពមិនតន់មកដល់យើងចេះតែខ្លាហានទៅមនុស្សយើងនិយាយគ្រាន់និយាយមានបាក់ស្អីប៉ុន្តែភាពមកដល់អាផ្ទុះក៏ភ្លើងភីងភុំភីងភុំណាល្មិចណែចាំមកក្មេងៗឥឡូវស្មាត់ឃើញឆាវឆាវប្រកែកជេរគ្នាថាអានឹងក្រៅសមរភូមិទេហ្នឹងហើយដោយកាលស្មានោមពេញឆ្នាំផ្ទុះអាវុធនោមពេញណាពេលអាផ្ទុះមែនតេន95 96 97ថ្ងៃ5ថ្ងៃ6 97អាហ្នឹងស្មាដើរមើលស្ថានភាពព្រោះមុនហ្នឹងស្មានោមពេញផ្ទុះដូចថ្ងៃសៅរ៍កាលហ្នឹងពីអ្នកបិទ្ធភ័ក្រមកជិះម៉ូតូដើរមើលខាងច្រកនោះចំសត្វហ៊ានច្រកគាត់ចំសត្វហ៊ានយីដូចម្កាទេបាទថាដូចម្កាទេអីឡងស្មាទៅបាទទៅផ្ទះមកគ្រាសិនដូចមិនស្រួលហើយតាមទូទូកំពុងទៅអឺដាក់គ្នានោះ
phụ nữ phải hay nâng nạ phạm chi chân gà nông á sẽ đi có xo lợi cụ thảo ư nà như vậy là khó nông tôi lần chàng hơi thế gì đơn cả đấy thầm hát tao sân khá hát đấy tao sân nhưng mà mình có phương can bóng mình có phương đó cái lô phình phung tôi to bàn khá anh cho ọt có phương tôi nát nè chụp sạch trông lâu dựng yên tôi tư đẹp ai tư tư thế thầm hát chứ chẳng ngon nghệch nắng bác sẽ đáp một chụ tu tu khốc bỏ khả tầm bó bó phân bách tầm tầm bó nạng bạn chơi chân ấy ớt mấy bên anh gì ấy chạy tầm riêng này kịp sai thầm mặt đa ai ta phê bực lắm đôi ngày sau nữa thầm 213 đôi ngày sau thầm ở trong đông tùng côi nồi cò tè thầm á nè tè nhóm á nè nó còn đào về sáng mà sẽ đập nữa vừa bị mình mình tên là cào cào chiến nó thọc lư xùm lấy cặp lưng thông nâu nông bầm rầy ẩn mìl krem krem cái bánh cái nế đập bên côi mà sẽ tốt lư krem trên một bình trường lư dù dù krem dù dù krem mà hào nẹ sống một chui sẽ đập nè lư sẽ lên cặp lưng thông ăn mấy nắng lưng lưng nè anh ít rốt một bát một chụp rốt một bát xí ớt ớt miền nam sài ấy đó là nghe bạn sẽ làm Mỹ cắn bạn đăng thọ ớt bánh này mềm là gì thì chị mà còn bán mềm nhiên tập ấy thì cứ phải lưu đúng không chặt sập cái lô fly chân rồi cái lô lưu nâng ớt ớt miền nam lưu lưu tầm này ấy hay anh nâng mà đòn hay mà đòn tiết ở à cả bánh kia ông cái học làm đi hay nâng sấy đấy cả nóng bệnh này ngọc ông cái mà nè miền tua vượt tôi phải miền bê môi môi phong bùm bùm mất nâng này vậy phải lột nè khla han à khla han đặc hạt nữa á bên đại lưu cái phơi mà còn pro vậy bị pre hộp lâu rồi khơi tới kịch bao nhiêu này này nữa anh mà chăm vậy thay à cà phết mình toàn một đó là nơi dân chơi tạc khla han nâng à khla han ai ai đọc bài yu krang khla tiết đang buồn nè hốt cho không thế ai trong việc krang mất tô đó là bố cột nè cột cột chứ lúc chắc chắc đang á được lọc chơi vô nó khla han nè lẹ bong chỉ vứt mang lên giấy ôi rùa nhé phần thần tha dương sman luôn ai ở thở nè à cầm rắn nè và put ở điên kết nè điên kết thật ta trầm liệp trầm vô trầm nhía trầm đặt đầy chân thầm ở chỉ vẫn nâng nè nó nâng á mình toàn đó là phần riêng kết và giặt chỉ lòng nâng à dù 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 quen vì nhiều thôi lột làm bên rất cho nó lột lột một lượt clip phát cho tôi còn cái thôi dù dù ngô mình đã khan sơn đẹp khoa đẹp sài chứ nè chẳng nên thay bán giật mai chơi thay sài ở mơ cà lô phong mền ọt chẳng nên nè thấy nè đẹp má hiên son này da nâng khuôn ấy bán nó cầm rật tìm mùi tìm pi khăn lờ này vẫn mình bật cót thật bán phô phai tiệt đẹp má khám mít đỏ ngay nè tăng việt mai vô thô má cứ thẩm liêm sạc ra thường mà vô kia tự vô nè vẫn miền plot đom đom thiệt đăng miền nào đăng chân luôn ai nhỉ miền nào đăng chân luôn ai nhỉ luôn ai tự đăng nè tai bọt đo nhiệt mà thạc qua hai chim mình nghe giờ thạc chứ à thạc bao dương ca cho chụp bẹ bao dương đây nắng không nâng cho rò đom kia chập nẹp xây mấy cái dương mình đố chập vô nẹp đặt tay màu cùng riêng mấy cái dương ọt đố chập mày dương chập côn dương màu cùng riêng mấy cái dương đố thái này men mau bị mai dân thảo kỳ chạm cái cư mau bị dân ạt thạch dân vui cho chụp bẹt chui lột hẹn nó tham ăn đâu ra tôi uốn mấy cái thôi chuôn nè một khay đây một cuốn lên uốn vào đầu đặc biệt mà toán á tôi uốn thật luôn ai lo mấy bộ thôi chuôn nè tay một khay chia ở đây một cuốn lên uốn vào đầu đặc biệt lên pro trong vậy thế nè uốn men tập thôi chuôn nè vụ viên miên khuôn ấy những thông khăn ngay bàn uột ấy đò đây bà có lúc ở anh nhỉ ở tu anh bàn ấy uột hãy có miên bầm nón uột tiền này
nâng là miền đẹp xanh chui uất thứ o đây nè mần ngoạt đấy mình o đây nè nâng là luôn ai ọt uất đẹp xanh uất chẳng tới uất quạt thầm thấu nó quạt mình chẳng thế ọt phật cảm ấy nè đợi cái thả chẳng á đợi cái thả quạt nó cao thế màu à đang nàng ơi mơ phục bút riêng ơi mơ khuôn ai chẳng hết nè chân văn dương khơi nha thà về miền cùn nè cát lang sọc mai dương hòn ấy ca chui sừng cùn ắt ắt ngay miền này tại bữa chui vay bàn u tia hoa đà lỡ khơi lán bốc kì ắt xua thà na khâu na trâu ắt đã khơi bốc cứ thở thở vay lan nương này chứ khi phù miền ngày muốn vận đắng ấy phần là khả năng thật thật tạ xí đắng còn bà tôi bị bạc mô tô chẳng cho mò chui mơ dạ xu tới nẹ sọc trên máu ớt xu ấy quay tạ xí đắng slap nhọt học chuyện đó thấy nhé chui quay miền đây thả hăng xa à có đó này hồi ngày nào thưa má khai cái chi chôn chiên khai trao gì miền tây nữa nâng à trao dân bây giờ đây giúp dân chạy lực chạy ấy chẳng nè dân bị ban phải nhặt đồng chí chốn dân mơ men đăng nè cả rừng bốc vây dân bọn nè xa mà kỳ có nó dạp bọn đẹp đẹp sẽ cam bên tết muối bụt nè vây cháo rồi còn vây nè bọc kế hai nâng thọt và họ lại nè, khởi nè chịt ngọt chẳng nó thọt chẳng đã tăng ngày ngóng ngóng thoát phòng thoát phòng bạch hào lan bê lan ấy để nè bỏ sẵn bạn lại chờn thế nhé hãy bởi mên tên tôi à cô đô thân nạn nó mục bạch bởi mọt ấy bởi dây bị sức kê với cô sai ấy đường chẳng không chẳng hay chờ lòm bê cót bê chó cót chờ lòm thật cót chờ mình đâu lọ thế nhé tầm mình riêng mà có bông chồng gì à đường năng bê vây cháu cho lom thật luôn ấy mà đức lò bán cho vây cháu nâng à xưa thân nấu nông chất nó cực bông ấy còn thật lộp luôn về ở trong bàn bỏ kế bà nà cầm đáu của bông cao ta nó cút ở vơn chẳng ai mên tên ta đâm bây đi trong sọc tên mùi mình ai vô hăng xa tôi đọc sài bàn tê vì mên tê ca vô đăng nâng chế bạp tôi lọp tê nâng đôi sọc này chẳng lưng dân bọc này đọc dân luôn nấu nông chế bạp chân tới bọc này là mên cho tôi vây cái chọc tư cứ kì khách mà khang tiết là buộc lặng nâng này khách mà khang tiết là buộc lặng mà khơi mơ video ấy vô mến mà mơ cứ khách kì là buộc lặng với một bà chất á nâng này tới chân tớ kì cho tớ xuống nè chân tớ kì mình in sở đánh ấy kì cho lê cho ấy đó bởi là nó bà cá đó bác tớ riêng luôn á bởi thay việc khôi khát thông đông tế hào bà lý đó thế nhé số ta nè từng ót cái nó ót bụi trâu này không chặt nó ót bụi rốt này than đâu vấn đề đời xa sạt than là phép kỳ riệp oanh chẳng chẳng việc mình phép pay khai đâu việc ót pay khai mày rốt này tại bờ cầm riêng đó chỉ vẫn áp nước sông nát cũng rốt được cái này nó thay vì bụi khai với nông nông nâng á bụi tô xạ bụi lô phép thà đăng ở chị bà bơm chân cái chỗ lõm thay ấy nó ót cái này là rồi chân mà chào ấy dùm nô nè xua thầm mà ta chó thầm mà nâng nâu mên bụi cháo bụi ạc rõ bụi dung khôn nông nâu khôn nông chất mên ấy thà chào ấy thà mên vẫn bị mên cầm rật bảo vệ à cái lái nâng bị mên bay cầm rật mũi bị tạc cái mẹ cái lái và đại dự thà này cái lái nâng ăn nó say cái lái thật chôn nâng mên tổng ọ bà vị trinh tam sắc cam mập hiệp mau từ lui từ chọn từ plan từ sầm lap từ thưa ấy ở cọ chơi với cháu ấy anh nó vị trinh mò vị tập mẹ cọ kriệt cọ kriệt đấy trinh mò tam mót trinh mò tam cài nó cọ kriệt ở bên đâu tập nông chất anh mình score luôn ấy nên bà hay đời dương điên score luôn ấy miên tập luôn ấy năng thế để cua ấy khai chiến game khoát vì ai prai pro ngày nào mỗi đời dương mình ai đăng bàn cái lịch thành tích đấy
bà sân chi về là o mau bị thò mà chiết mau nó viên bên trăm bạch chỉ diêm viên trăm bạch phở biển đọc khát thầy nè cái lái nó cứ phép sang mong không chặt bữa nè cái lưu bịa cái lái nó sẽ cái lái nó sụm đau từ lơ ấy nè cho cái bịa đường toàn hại cái lái khăng cao chỉ nay nên ti chỉ nên đi rồi có bê cả tục cả khoa dùng sao nữa sẽ tự tu cái lái nè cái lái dùng tục miền cái lái ấy thế chả dùng nó sẽ tu cái lái với ao dùng ao sao sự vai chỉ môi rương à phía việc chạy chạy à nó ôi nó mai nhớ tam lan cái đồng lan đấy miền việc thâu ai thế đó miền tà rương chạy chạy à nó cái sai cứ cứ lại bộ bò tê chỉ lan đằng đấy cái mưa tầm mục tần này cái an sập hơi ra ấy là rương chạy chạy à bên năng ọt phải giỏi mà mơ ra mơ ta thấy nó tam sinh tha kia mà tới miền sập hầu thua à tộc bài tận đây miền sập hầu sập tận mẹ hầu say say tộc ấy an nè nè miền sập hầu thua còn đâu phu mía phật láng lâu tê snap bình tu tu nè hay cái lái đấy cũng dễ phi cái lái nó không ở đây bộ cuốn cái lái để cướp thân nạn nó cứ nó không có thoát chân và thoát chân nó nát cái dơ ngừng ai nè hay à tìm mùi đi tìm mùi tìm phi đi về về mò tập về à tìm mùi nè à tìm bay nè tìm bay nè tìm mùi tìm phi mà cực thầm mình sâu bạ vô lấy nè là tìm mùi bị tạc cầm mạng kì lẽ cổ kriệt cổ kriệt mình đi thầm mơ chạp khơi chạp đằng được khơi còn không phương mục cả nhau chẳng hết nè à hay chê bà châu lôn la tôn tăng sở lạp kê lua chọc lon à nâng vì màu bia nè để mà bà vô nông sở xế mà bà bà vô lõ thế vì màu bia nì nè đà mình cứ ăn ở xay nè vì màu toàn o rồi tới về vì khai màu chế bà rẽ dốt hà màu nông chật đò tục nông chân bán vì thư liê màu à chật chân bán bà kê nâng á tớ bốn vì đê ta sở ngom đò đò hướng với vì chô mà đò lâu chật đọc đọc lâu chất tụng bán tụng lùi bạn nhé chẳng hạn đi xong đá tay lơ kỳ lạc nạc rục rết đẹp rất còn lòng xa lòng mỏng à vì ta cầm mẹ nè vì ta cầm mẹ kỳ lạc rục rết cứ chinh tạm cái bía chà à nó không chất ở rõ thì à nâng à nâng bình dây bị lâu chất bạp ấy cứ bập rất bọt mơ sư thơ mà nó ọt lúi miền chặt chào ấy ta nó là miền chặt chào đây là phần cả ớt lui ta trong ban này là cần ớt lui ta chẳng chỉ bắp chập bán bờ nâu nông ở phải dệt than đấy nâu khăn nông ở ăn ở sai đấy ớt chập tệ tôi tài chỉnh giản địa bàn chập là chỉ bắp cả đói vì nay cả đòi cả từ ca đây cái đã miền bình na ham mọi khăn cả ở đây mẹ này tại cái ham mọi chơi bàn nè không biết bên nào ham mình nói chặt không mua không anh khăn không mấy kiểu ham mấy anh này mấy chứ vẫn từ chặt cho kế tông bài kế tàu của họ kế nè nó ngư đường này chân ham chưa vật thóm ở tìm mùi này nè họ tìm pi ban về một đòn đi tìm bay ban một đòn này chân ban cái lại nâng á vừa từ đâu sau sao mà thích nhà mình sau cầm chặt vì ta cái mẹ cái lại này cái nhé samadhi cầm chặt à cái lại nông chặt này đã khăn cọt à chong ban à lục luôn nông chặt đã bị toàn chơi máu này đào từ bàn nhà cầm chặt à cái lại đây như thiệt cái lại đây tràm nâng này tu bàn nhà bàn tu lẹ bàn thầm samadhi lẹ bên bàn đây cái nhé vì không biết nát đăng chiêm một phút đấy đó đăng chân tư lê hiền mơ nghe kỳ lạ sùng bay tại cái ban chiên cả prum họ bồi chiên nếu ta ăn ngon tê à đây nè
chân lâu một đoạn tiền thật vì ta cầm cái lấy cái chân cổ kết trên tam cài bởi từ cái lùi kế chọn kế plan kế và bắt đầu ngôn biến chân sẽ cầm một tiền tam cài bởi thật tam về trái chê với cháu nhu nhôm của họ bỏ bà nè nâng vì ta cái mẹ kế lẹ nâng cứ mới chạp khơi nâng đó bà đại dân thân cái lấy nó dân mơ nghe đăng cái khéo với luôn dân mẹ nế luôn dân chạp đăng này ở chân nó của vùng ấy chân nó của vùng ấy dân chạp đăng đài à nâng mình riêng của luôn ai thấu là hột luôn ai thấu là hột thì họ định mai lời vì con mẹ cả tục chân á còn dùng hay còn mơ khơi tô á mấy xu thật cam pia men men ọt đồ hốt đọc miền chật thiệt bà đã cái lấy nó miền chật thiệt bà đã bất ọt đăng này đăng này chiếc bát nó vừa lất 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 đăng này ba mình sắc xa mình tam đan với mình đăng tê ở chật năng vì khôi này nó không nông đôi chân được không bị sợ tầm mẹ lộ ưu tiên hoa chất nước đôi xoa muối vì lột lơ đau chơ xam sập đi đào với lốt tẩu lốt màu hay dương đây chỉ nhẹ tam đam chất nước đôi chỉ dương căn bốn trăm đam đinh bia chẳng hạn tại dương dư banh viêm ban đây à ca đã xam sập đi sẽ cái cứ cô kê xa lô miên là khan toàn ta để cho mang xa ca đã không luôn dương nữa group cái lái sao thì chỉ tì cạn đi chất tầng ngon nữa nè chẳng vì lưa này là bách bởi dân dư dân tụ vì là mình là mơm đại dân hồn này này alo chia ban mình thả lâu dân chỉ chun rôm cua cho vẫn là thay như vậy nên bông tầm miên nẹt tơ mai mình sầm khăn này tơ mấy vậy sầm khăn ở vô thả năng vị trí say này này khi nãy với mình ở từ cái khâu năng với khâu hốt dân nó miên chìm này khâu hốt ưu tiên hoa thả lâu dân phơi lõi trong phù kề mền lâu khi các bạn nhớ nghe này cái tuần lộp điệp ca ấy nà nhớ nè hơi dương dân thay dân sọp thôi là ô nà bị môn màu mấy cơ kê mình chênh hãy có đám sùm nua mối xua chênh ấy mình đang chân cực mạch lãng này bạn xua mà chênh chẳng á xua thật ba bà cam miên mền ọt có xua chẳng á ba bà cam miên mền ọt hay bà bà cam miên mấy cơ mà nư thua ở cọ mùi dương bán sọc chân xua thật chất nít trong ai kê bán sọc ấy ọt đi vì xóm nào ôi tao vừa bị nè vì chênh xua thật chất ấy chia bạc ọt dôl ọt dôl lệ cứ khớt ở khu này trâu là hột chân mê kia của bút tớ cài kế rước có cài chặt đừng nâng này xạ chặt tập là do tẹp bản năng xâm át kể lẽ cứ không chặt luôn ai chứ bán này nâng à bất có bất đó bất nạ bởi cả nạ bê để dương trong cái vì nế nó sẽ kê à nâng nè chất chia bạc chừng ọt dôl nâng ngày mới nhận đấy biệt thả bớt nâng mau bị dương oi à con sắp ba bậc cam nâng ọt thở tiền ba bậc cam miên bớt ọt trong thả bớt vừa chân ở việc khổ nạn chơi miên ọt biệt thả ba bậc cam mình sầm đau từ đó khổ nạn tệ biệt thả ba bậc cam cứ sầm đau đó tu cam của bông cao nâng ưu tiêu của mình nước của bông khăng chân nâng cái đau ọt xua thả chân cái đau miên ọt ta nâng chỉ tụ bạp ọt miên đấy à nâng bàn tụ bạp miên tên chất cùng phong tụ lùi kê xu tạp bạp và cam miên ọt chìm lai chai thầm miên bởi chất bạp ọt miên bàn tụ lùi kê tê mò bị chất bạp nâng việc cát lãng bàn tụ lùi kê bởi chất lọ cát lãng mân tụ lùi kê tê à bạp thủ rô với ở khơi nhà ta nâng à vân là dân dây thác bạp miên ọt mấy con lùi cháy vì đây chai xuống mấy dừng ở đây dùng mà nè bạp ọt trâu dân tư kích ạp hò bảo vệ mình à cái chấp đã cũng nó phò bảo vệ thế chẳng á nó phò bảo bà thế ba bậc cam nó dân khả là ba bậc cam phải là cam mà khó phải chẳng ba bậc cam phải là cam mà khó buộc ba bậc phải là lửa muộn phải là khó cam nó cứ ẩm phở đó đã thập báp hai tháng ẩm bơ cọ đọc pon nhà cắm ẩm bơ là ò à pon nhẹ nó cứ là ò bon nằng à, sang sạc đặt thạp pon nhẹ và lấy thạp pon nhẹ tới sang sạc đặt thạp bon khai dịch mai ra hay pon này dạng ba và cắm pon nhà cắm biển nó tùy nến cắm ra thầm bơ ở tan chặt kia là ò được cọ thì dân vì đâu ạ to biển nó thì dân chặt sạc đặt bàn nâng à cắm cứ ẩm bơ và đặt biển bạc mắc mê ra thầm bơ nó là khó
chẳng xua thập bê lùi cái bạp cam miên ọt miên sao ý kê chứ cam cứ tu ông bơ ạc rõ tu ông bơ ạc rõ tu chê tà nà ạc rõ nà ai chi bạp cam bân ạp hòl về giang mà nó không miên nạt đăng nghề nâng ạ xua thập sko miên ọt miên ọ thân em bôl miên ọt lê mùi ấy có bên ở bôl này nên hãy đọc bôl bằng cách bằng cân nó phòng bảo vệ đi và là tu thân em bôl lưng mình chẳng ba bằng cách được tu thân em bôl nên này hãy đọc từ bọn nhà cám tu được score chẳng nên này đọc về hộp tới chạy đã nó phòng bảo vệ đi nên này hãy đọc là bê lếp tới bằng cách mạch mạch bôl mạch bê lê tự tu phòng cao tốc chẳng mạch về chứ phòng bảo vệ đi chân nhà ai tập tu thọ chiết minh luồng chân tu đại kết thủ bà nước ai tập tu cảm bị môn não bây giờ sầm quan này song xa rồi quan cũng bị sầm quan này bây giờ riêng tới ác của sao bị bà oi phò ác kia nó bị bậc cao cầm thay bây giờ nó bị tập tu cầm chặt bị vơi nhá vơi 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 to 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 sầm xa rồi quan chân nhân dương thay nhân tập tu cầm chặt chân nhân còn đặt tiền ưu tiên hoa thà hai tờ dương và hai dương ọt ọt bật thuế cài nó bị trôi một ai cái nông tẹt mình đây thà hai pro cam và hai bỏ dương nè anh nó cam muối à chỉ cam muối cứ cam và hai nó chỉ tu cam muối à hai đó đó là pro tay chỉ tu cam muối nó thừa cái trôi một ai bàn để chơi một đó sỏi sỏi thà sỏi nó mọc về hai ấy mọc dương và hai đầm bay ở chốc sỏi to từ tiết cứ chốc và họ về rằng thợ bật về chật dân dân đồ cam mà lần nít đồ phàm hành ác quật hiểu lắm đợi điền chẳng à ớt thưa nó còn cam này mấy thật rồi thưa bàn cam ấy đó ưu tiên họ là chơi riêng à tu chơi lưng ấy à có sao là cam nè à nâng thay nó mất thẹn nó thay nó mất thẹn cả mỗi lô thẹn nó nè ngộ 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 cho tận đây rồi à định ọt ngớp lắm anh nó có tu ác của sao là cam này hãy ọt riêng này thấy đấy đó tu ác của sao là cam cứ cả chân lắm tu ác của sao là cam đại ca thì mới lộp hẹn cho ông nâng tình này chứ thấu hiến ọt riêng này đành chân phòl bảo vệ sẽ lùng nguồn quý miên phòl bảo vệ chắc hãy đọc phòl bảo vệ chắc nhưng thầy hãy ọt chồng lùng nguồn chân tiết đấy xua thầy lùng nguồn nâng quý miên hai tùy môn mà tham miên mà bị ạc chân vì môn nâng à tu chơi lớn chỉ cam môn nè chăm bao tuổi cam chiết môn vậy rồi bây nó cứ cam hình phò vơi chứ à đã bây dân dân ở bên chợ nó ngả cam đang nghe à lùng ngôn đang à phiệp lùng ngôn đang nghe chẳng đồ đồ cam bảo vệ đồ bìa chơi màu xà à tu xà nó chỉ có sao là cam vậy nhỉ cầm chặt chơi chào tu cầm chặt chơi kéo xây kế sẽ tại vì để dễ thấy nhé tu có sao cả làm dân dân tờ riêng đờ riêng tớ đờ bàn phòng mà vẫn cứ chẹt nè sẽ có với mình ra chạy hai đây everything happens for a reason nè hay là anh được sai cái này nè anh được sai cái này nè ở đây giờ bọc cuốn còn đâu miền khè này tai bao bọc thoát chun lột bọc thoát chun nè còn miền này sẽ đạp tới bọc thoát chun đằng lại thà lục bậc thuật chôn nâng âu mai là o mấy con đầu tầm miền này cướp cái này bèo po đi sát của miền này à cái này nè chẳng hai bàn pi mà chia tầm mà chia nên bèo po đi sát miền chia khác plot thời chào nâng tua một phút đấy nè plot thời chào đời xa ấy đời xa à bị đê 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 đời xa dịch đây là o lục thôi tiền thôi sơn lục thôi chưa mà nó là o sừng cướp cái nó về đa đa à cột sau là thôi về đa tua tất lai chấm nước o ừ đập bèo vô vô tớ sạp cục kho tớ rồi có một plát chiết cầm nát tớ à nó sai nó bị ngợp làm mấy tớ thơ chào miên chiết khắp ông thơ mà hà chào thiệt chào nó rung xa ạ và nó miên chmua tham mà hà chào miên chào thơ mà nà đi cái chập bàn rồi chập bàn vô tớ dùm lát côn sẽ thay mà nè khơi về cái bà đào tớ sẽ lanh mong chào mấy bà phó xa đó nó ngặt tật chiết bà phóng á nè dương mơ đập bê chân tức niêng nó ở kỳ luộc
luôn vô mà thôi bà đầy thì con sẽ thấy cho nên mà phục một mắt cái mắt bên con sẽ miên tầm muối rồi chân mình sẽ đẹp con đó cả oi hao chụp oi đau lùi kia tới bữa nay đi sai thọ lùi chồng nấu tới trong lùi đã về môi tới của bố thay của bố từ lê như thế lê như nó hỏi của bố sẽ liệu bẻ lăng ca sát đó đó phải ngắt lấy chụp bạch co của bố dù mình dùng bạc rốt bạc tiền đâu nâng đất tờ cao của bố đấy ông lơ của ông lệ thế nhé nét đại chức ba mên tên nó ăn lễ bà nét cho chụp bạc kê chứ mua thay anh chị bố thì sát anh thấu là o là hồn tay bố ăn lễ cả lái nhà quọ phải tiền ôi tay ca bật bố ăn lễ thế nhé tại bọn mình cho chụp bẹn kia từ dưới hay bàn thôi một phút bàn này háo vậy à bộ phận anh cá chiên muốn phở các anh ăn vậy vậy ta được các bỏ tiền toàn này tại một phút ăn lẻ cá bớt mấy vậy chẳng nên ngày chẳng hiện về ngày tích dương máu anh đi vinh tích tiền bị chậm lời mòn tích nhé chẳng toàn hai chỉ phải trái đậu và tiền cho một về điện vinh và tiền buôn vàng và tiền nó trả chị bốn thì mới cứ cà mụ và tiền và càng mòm và càng chót cái trần giấy thật thừa càng dễ dân mình lẹp bong tay răng tay phía dưới mắt đòi và càng mòm nó cứ chui vô mòm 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 ta chân chân à bây giờ nào mà cài anh ấy nên ấy mà rồi đây khăn khăn pro học ba tiền này khăn hàng khâu hà này cứ chấp tục mình lên cứ thật là mất chẳng à vì chỗ các bạn gặp bớ mình lại lát phương khó hỏi vì chỗ là chắc thật con thủ à nâng nâng quái cử và riêng khó xong bây ta đang khó hỏi mà hiện dây thật khó khai bị on nó chẳng thủ rô lê rô ấy mà ca bì à nâng à nâng à nâng ạ ụ bà tiền nâng đợi à cha sinh chê giấc lâu đặc nông mình trâu phóng hay sơ vô lê chiêng á đó trong khói đằng dây mà những dây bẩn lơ không dây tha à lâu nước sla đây mình đưa lùng ngon thì đã chờ chết nông lộn nắng trong nước sla mình nước nẹt chết tính nè à chân cua này nẹt chết rồi nẹt chết thôi à nào lùng ngon tụng nông với anh cái nhé miên cũng nứt nát đặt năm kia phứ xoáng ở đây nè ba tiên buôn vàng ca mục ba tiên ca cho chuẩn bị đòi bậc cam mắm không vật thọ cam tem cùng muối miêu ba rắm chỉ đám ông thốt từ lục hệ chi tác sạch nè cần là tri ori đi thâm mà đá à nâng việc con đây chỉ lục hệ thâm mà đá chỉ ca mạ thâm mà đá tai bờ chập mòm cứ đọ ọt mặt bàn bậc cam mòm đại hạt thả trâu tại bỏ anh ọt mặt bàn à nâng ấy từ chỉ ca mục ba tiền nè nên là ba tiền lắng túc làm bà phụ ông thọ ớt có bàn đáy miếng giấy ưu tì hò được xài hà này cái đó có mấy ba tiền không nâng này hay đấy ban về mình và bị bắt đầu việc cắt túc lăng máy về mình trăm tay chỉ cam mà toàn hà thọ mà nào thế hiểu lấy mà trăm tay bạc cam mà toàn hà mà sợ bài sao sao mà sợ bài chụp ni hay ớt ấy thấy nhé to tập về bài về mình bán với tao chỉ túc lăng tham mau ba tiền đó bà anh đó. Nâng này bỏ anh á nâng này đòi hết sầm núi cả lần này chút loại anh sờ lanh mách bao mình miền ba tiền miền huông hái chứ thay miền tham ôi huông hái nhất bạn huông hái về mách cứ cao tụng nâng từ tu score tới cứ co cao bớt tới tại bao mình từ tu score có riêng bao này anh vượt cần phép ta nâng này thì bị chư men ót như ta thế là anh thưa ban ớt để đưa thưa ban bán cùng gì su thầm men ớt ban về đường bàn nhà mà nơi thế hả này đó tí phí tích thọc 3 tiền đó tích thọc 3 tiền cho chụp bẹt đôi bà càng mắm nông ca dô khó mà nó nên dạy tạm mì chà tự thệ bấy mì chà tự thệ học sở phí ông ta kì hệ cả tự thệ đọc thì ông thô bảo vết cứ tự thệ chìa tự sắc kreo ông phí sao là bà tập xây lập bà tạ tự thệ nâng sạc kai tự thệ
à nâng nị ở tạng phải là tiền mấy cha từ thệ nâng khó nâng khó hay tiền tà văng giờ rào đăng cái báo cho mong nẹ đêm mình mấy cha từ thệ bay nâng cứ trơ tờ bài phùm đạch hạ bài phùm bàn trâm đề chán là cứ tiền tài từ lô con tài nó rụt tiền tài tân năng mà nên tiền mà anh định mấy cha tôi thẻ bay nè bà mấy cha tôi thẻ xem tiết ai miền chợ lò tại bà bay nâng châu mau hái rô bà lừa khơi nè nông đây mà giang tiết nị tạm mấy cha tôi thẻ tiền tài tờ rọc lại khó chẳng á nó không cần bị tham ở sân gần ấy lô tha mấy cha tạm nị ta thòm mì mấy chặt tạ này cho ta thầm mấy thôi để khó hết tiền tiền tuần á tiền tuần càng là bài phù miền này cho ta mà chặt tạ đắng hai nâng ngàn non tới đây cho cam phạm ha tha mấy chặt tạ này cho ta thầm nhỉ chẳng bao giờ mình đâu không nâng tới đâu mình pleo cái tại bởi mình đâu không nâng còn đang thằng còn khó thế nè mà nuốt đến đâu không nên chỉ tạm mà cha tôi thấy còn đang được luôn còn khâu thế còn vô tháp trâu nè còn vô à khâu thằng vô mà thôi trâu bà này đôi mà nuốt có bung về ở đang thẳng về chứ còn mới pleo cai thì nè bay nó cứ nè xe đấy nhá rồi vô chung sân nó chầm sập đá cối chầm phải dồn nị chỉ tạm cha tự thệ bấy ok để dạy tự thệ hay tự cả tự thệ nan tự cả tự thệ dây sợi róc cũng toàn ai vừa vô ngay thà cứ mình vô thầm miệng bồn ba nâng thầm mỏ nâng nâng cứ thà ớt vô thầm miệng ông bơ căm mà cọ căm lọ bị chia à phịch pho cho mày cứ ớt ớt nâng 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 hay tự thể tầng on đấy mền mà nước ớt chè hạt so mới là mà nước riêng chọc thế nào có ai miền này nè phù phù priem phù ấy để sơ riêng chọc cái pi trai về đó chán mà chán tự thể nè nè chọc hạt chia lại rồi mai phèn mà chán tự thể nâng mà cô nâng trà trà ปัญหาเมนเตอร์อาจจะล้มทักลุ้นอะไรเช่นปัญหาทมมองทมหลงงให้ดังทันหลงงฟังแต่คลายจีบันดับบางคลายวันโดนหลงงจะล้มแต่เจ้าหน้าเปลี่ยนคลายใครเลยนั่งโยกชิโมสันนะนั่งปันสลบเมาส์อายุคอนเซปชันท่าคือมันโยธาเมียนบนแบบแบบจอดบ่อจ่าไปเลยนั่งเวรวมคนนี้นะจักกะทัวไปอะไรเลือกจักกะทัวอันเจตเวเจตเนี้ยมนุษย์ยังเวลตะตามจักกะทัวจักกะทัวไปปปเปปอนนั่งอ่ะปปเปกตะปอนยตาเวนิธาใส่แต่ทรัพย์เพิ่มมุ้นไปจิปูจังเวอตดอกตนะจังเวลตะรบปัดรูปเตหรือก็อัปปัดรูปเตโดยสาอาปูกุมนาดเพิ่มมุ้นเอายังการหน่อยน่ะไอ้มาไปพบโลมากระโกไม่ก็ตกกะอะไรสักเรียมนะไอ้เนี้ยไปจุ่มรุ่นไอ้ตนังไอ้ครูซาเกลอมากระโกไม่ก็จอมเนี่ยผักเสียอูบนัวนึงไอ้นั่งเวียนเปียปอนบีมอนมาให้ดอกเปลกาดหายวิธีเอาไอ้เวลตัวนั้นที่เวลตัวรู้สับบาร์หรือก็แอบสับบาร์กาสับกบยังเวลตัวรู้สับบาร์กบ้านโยนเต่าตัวเวลตัวดอกแอบสับบาร์ก็ยลคอเตอร์ดอกยลเต้าปฏิบัติเต้าหัตถ์แอปสมาปนิธิอัตตสมาปนิธิอาจารย์ตื่นคอจะมาเอาเทียนนั่งไงยังติดแทะนี่บริจังเรียนลมอัดเวียฉันติดได้สายยังเวียตอนที่บอร์มัดนะยังได้กูยลอยู่ละใบเนี่ยไม่ใช่ติดแทะใบนั่งไม่ใช่ติดแทะดอกนั่งก็กูยลได้ใส่ลับปัตตะนี่ก็กูยลได้สกายติดแทะยังเรียนหายนั่งมาทดลองไปอยู่หลายบ้านมาชาติดแทะออกสปีนี้
vì chợt hay mình sao miên nó không bụi giờ nghe chán bụi nè và bật thôi chia sẻ mà thị được cầm mặt than bụi sấy sấy này nè nè bây đọc lịch đọc buôn tới giờ lại năng chờ này phần khẩn là vì nhẹ nháy được sao vì nó không chỉ vật dương chờ nó không chỉ vật dương chờ chờ bụi nè nè bảy ni đọc ni hay năng sakai tự thệ hay xây lập bát tạng còn sau miên này giờ tràn bụi nè sasana đừng đi bụi nè và bật vật cô vật cả bay nè khá đó cơ tha thôi được cô bạn bò để sập chân gì thật màu đôi cô chẳng nè khá tiết và bật vật cái đó thôi đôi cái nhưng cô nhìn mình chẳng thế thôi đôi cái chẳng thật thả nó hãy bò để sập nè cơ tha nè đôi cô chẳng quên đại phạt qua chỉ vật chẳng mẹ xì màu đôi cô chẳng tới bạn chỉ vật nó bò để sập vô rồi chẳng mà nó dễ lâu nó vô tha mẹ bò là phục lại sốt cùng hộp sáng nhân bò sốt chả trong chùa tận này bây giờ mình trong hộp còn trong thử bò chứ nhưng bà sân chỉ mình bò được phục sách đầm bay lẹ rẽ sạ tan hai không sách ở nắng trời cùng ôi thà ô cùng trong bàn ngành bàn ấy mà trầm nào thì mẹ cố á ở nắng trời tại bây giờ thà hộp sách nó qua chỉ vứt áp sinh tiết áp ba thầm biên này hộp lại nó gọi ba đây cùng muốn bàn lại mong ngọc sạp chờ nữa nâng à hạt năm về năm ấy sao thôi bị sạt bị chăng bị khăn bị sấy sấy nó vô vợ tới nhưng bạn biết thật ra đang sọt nâng vì mình tập một mê nâng ngày đó mà nó sẽ mạnh với khơi tập một chung anh đi lo anh đi khỏi anh đi lo anh có đập đó nó không biết kêu một anh là mà group bảo vệ cứ lo chậm tập một anh à khó cứ khó mà group về tất cả khỏi chậm mày men men tầm mà phải để mở khơi chẳng ngay nó không bị sai bao mà nó khơi mà cả chốc mà cả chốc mà cả chốc nên ngay thấy uất cái này rồi rồi đó uất đặc luôn ấy nhưng là o ắt bờ ở đây bọc cô lục bây là lục khơi chứ ba men tây lục rải rập bị khuôn lục tầm o nhom đi ca đây mình toàn đi ban và bật khâu giang đi giang đi tô ca luyện rượu chơi lục như thế nào nè đây mình toàn vô mình tên này để hiện uất được luôn này là o mình tên hoặc score luôn này hoặc score là cái này bây nè tí bảy xây lắp và tọa ba tiền nghĩa cho chụp viện đòi ca pro can móm không vật và để bạt khổ đôi chỉ ca và để bạt vật cô vật sơn nọ mình vật sơn khó ấy vật sơn nọ ấy cái sơn nọ năng này màn gì mấy nè nhà thôi che tê ban việc bo thì sơn chẳng này miên thành che tê ban trong tê với hoặc score nên ngày và căn vô muôi muôi tại ai nhân thần cứ tự thệ chơi tự sắc đây chưa xây lập và tập xây lập và tập tự thệ rằng mình tự thệ trong ở đây rộp khảo lớn này cứ vật và để bật và căn thả năng bò để sọt cao vì năng ọt bò để sọt sao và căn mòn mà hay đó tị muốn ạ tạ về tụ bà tiền à, năng mau bị ạ tạ năng việt tiện việt tiện nó cứ cà pol cà bạc cắn việt tiện việt cha nó và lấy từ việt tiện của bán việt cha của bán à tại khuôn bạc cắn mom tha chỉ khuôn khăn pram nó tha chỉ khuôn rồi còn nẹt đó tại yul men men và nó sky tự thể sky tự thể này cứ ăn tập và tập tiền vấn đề việt ngôn chuyện sky tự thể tự thể và sky tự thể tham ở đá anh đang cần bậc căn thời bị miên sát miên bộ cô miên tu luôn anh chẳng may này ban đầu tham ô ba tiền máu cứ bẩn châu đòi tất thệ đỏ nguồn đâu không năng ăn ai nghề cài bà này cứ chẳng làm bằng mình ăn nhà nà thế đấy bằng mình ăn nhà nà vừa mòm á bậc căn mòm ban châu tới ô ba tiền những phần năng sân cho đấy lơ màu này nên là lại bậy